sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo kanipagayam tayo a Sharon. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, simple laeng ti adda a panagbiag mi. Ngam uray no simple laeng, makunakmet a naragsak. Ngamin, napnuan ornos, ayat ken pannakaawat ti pamilya a binukalmi kani Wilbert. Ngam gapo iti pannakalugi ti kumpanya a pagtrab-trabahuan na, napagnumwan mi nga agabrod laangan daytoy, tapno adda gastusan mi iti inaldaw, ken para metlaangan iti panagadal dagiti dua nga anak mi. Kas kadagiti kaduan nga asawa ditoy Pilipinas, inanusak ti liday ken iliw ti mayadayo iti asawa na. Kanayon ko nga ibaga iti panunot ko a para daytoy kadagiti anak mi. Kang runaan iti amin para iti masakbayan ti pamilya mi. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Saan akasta ti agdrawing iti balay manang? Dapat dakkel ti tawa na. Saan akasta? Nagbasit! Ah? Isungarod mo ti kayat ko, ading. Saan anapintas akitaan manang no basit ti tawa ti balay? Kitaam to'y in drawing ko, oh. Kastoy nagdakkel ti tawa na. Iti kasta, makalangap ka iti presko nga angin. Kayat ko nga rod ti basit atawa tapno kasla sosyal akitaan. Anya na ita anak ko? Kasla damat kontes. Mangagpadya arubayan ti katawa yo. Daddy, kitaam ti in drawing ko abalay. Intun dumakkelak, kayat ko ti agbalin nga arkitek, Daddy. Ha? Agpaiso? Wan, Daddy. Ay katmeta. Katintun may salang ton nga arkitek. Padakkelam to matan to'y balay tayo. Wan, Daddy. Saggay sa tayon to iti kwarto. Sigagay matglay sa anak. Anyan tumuti kayat mo pagbalinan. Kayat ko ti agtrabaho iti hotel, Daddy. Ay katuan Ore anya pa'y tarapahapyo anak ko. Laglagi pa nyo. Nga da kami laang kinimami yo anak kasuporta kada kayo. Anya ta inig ka mam nga envelope, lakay? Ay, notice of termination bakit? Anya? Anya ti kayat mo asawaan, Wilbert? Ay, awanin bakit? Natuluyan analugi ti kumpanya pagtrab-trabahwak. Awanin. Nagclosean. Anya? Kasano tayo pa'y itan, lakay? Ay, diyak mo bakit? Ang diyak mabalin ti basta sumukulatan. Diyak kaya't ang makita dagiti anak ta mapukawan na kitinamnama. Gaputa awanin pagtrabahwak. Pudno ka di tinangag ko, Daddy? Awanan trabaho yo? Glay sa anak. Owen, pudno tinanghag mo anak. Agam san agaputan na pukawan na kiti trabaho. Kat mapukawan matan itinamnama dagiti arapabyo. Di kayag danag. Tauraan niya ti mapaspasamak. Agsapulak iti pagtrabahwak, anak ko. Bakit? Nakasaritak ni Pari Edwin. Adda kanu bakante ang mabalin ang ma-applyan iti kumpanya pagtrabahuan na ita. Dakkel kanu ti sweldo ijay. Ni Pare Edwin kunam, lakay? Wen, Di mo't adda ijay Taiwan ni Pare Edwin. kasta nga rod bakit? Di mo ibaga nga agabrod ka. Katwan awanin ti dadunga pa pagbilyak bakit? Nasken nga umadayuak. Tapno matungpal ti arapaap dagiti anak ta. Ang Wilbert. Bakit? Masapul nga agsakripisyo ta para itinapinta sa masakbayan dagiti anak ta. Saan lang nga ta? Tapno damot lang ang gastusan nyo iti inaldaw. Wilbert. Inton bigat matlang.
Rugya ko nga ilakad dagiti papeles ko. Bakit? Agmay sa bulan gaya man tinapalabas. Manipod na pan ijay Taiwan ni Wilbert. Wan nga rod tatang, nagbiit ti aldaw. Kag, kumusta ngay ka no ti trabaho na ijay? Okay laang mat ka no tatang. Kinapudno na, kalkalpas mi laang nga nagsarita. Nasisingpet ka no mat dagiti katarabahuan na. Dayjay laang ata medyo maikawa ka no. Ay, kitwa na. Normal laang amay kawa. Ngamen, sa bali apagilyan ti ayan na. Sa bali ti kultura ijay. Wan nga rod, numaminsan kasla pa nagrik na nakanukat agmay may salaang ijay. Nang ronakat sa bali ti sauda ijay. Normal lang dayta kung nakmanan. Nang runakit italaang amay adayo kada kayaw. Ay, wan nga rod. No kastoy arumabiin. Kasla urayan mi pailaang ti isa sangpet na. Kailiw mi ang mga tiboses na. Tunggal sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Talaga akasta anak ko. Saan analakat ag sakripisyo? Iso asapay lakuma. Taikam iti patag ti pagrigrigatan ti asawa mi di abroad. Kang runal iti ameng. Rumbang laang agbaling ka na tibker para kadagiti anak yaw. Wan tatang, uray na rigat. Masapul nga agbalinak anatibker para itinapintas ang masakbayan dagiti anak mi. Glyza! Chloe! Umay kayo anak ko! Umawawag man hindi amayo! Hello? Kumusta dagiti ipatpatag ko? Hello, Daddy! Kailiw da kauna yan! Kailiw kayo matuna yun kiniading mo anak ko. Okay, kumusta ti panagadal niyo? Okay lang, Mat, Daddy. Sika nga Chloe iha. Kumusta ti panagadal mo? Okay laang mat, Daddy. Medyo narigat ti mathematics. Ngam ikarkarigatak. Tay takot ti kayket ko kada kayong anak ko. Oray ka sa ti kinarigat na. Ikarkarigatan nyo latta. Agadal kayo na imbagwan. Ngamin, dahi tanto tagbalin apuunan nyo into nagpamilya kayong tumatan. Wan, Daddy. No adda assignment ko, tultulungan nak ni Manang Glyza. Very good anak. Kasta tinasaya at asusuro. Agtinulong kayo akanayon. San kayong agap-apawan? San kayong agsuksukir? Tungpalin nyo tibaga ni mami okay? Wan, Wan, Daddy. Nagda barigot, ibagayo kin ni mami Wano saan, awagan da. Laglagi pa nyo kumakanayon nga ay ayatan kin ipatpatag kay unay-unay anak ko. Wan, Daddy. Agan-anad kayo akanayon di tawan? Wan, Daddy. Agan-anad kamat akanayon dita, lakay. Apay ngay nga awan mo't din mauray ko nga awag manipod kini Wilbert. Manong aldahon ajak makontak. Diyos ko, pangaasim ka di tatarabayam ti asawak. Ilisim ko ma iti pagpagadan na. Di mo ko mabaybayan ni Wilbert. Pangaasim, Diyos ko. Mami? Apay nga'y asaan matunayan nga umawawag ni Daddy? Un nga rod kailiw ko ni Daddy, Mami. Ha? Ay kwa, pasensya kayon anak ko. Busy pa'y ngamin ita ni Daddy yo. Ado ka no ti matrabaho. Kanayon nga ag-overtime. Iso ano umawag, nakaturog kayo matan. Ibagam ngamin tarabi iti biyernes nga umawag, tauray mapuyat kami, Mami. Un nga agpayso, Mami.
Kaya't mimatan ang makasarita kan makabidyo call ni daddy. Sana balit awan mat klase iti Sabado. Sige, di kayagda nag-anak ko. Taibagak to day ta iti amayo. Thank you, mami. Ala, mangantayo nga rodan tani. Addan sapay aramidin yung assignment yo. Wan nga rod, mami. Nagado ti assignment ko. Aglay sa anak, tulungan pa ilaang ni ading mo, wan? Wan, mami. Madanagan ako na yung tatang. Manungal dahon asaan nga imawawag ni Wilbert. Amangan man no busy lang iti trabaho na anak. Tatang, oray busy day dya iti trabaho na. At dakit at dalat ta oras na para kada kami iti anak na. Maawatak ti marikrik na manakaw. Hanggang di ka kami nagpampanunot iti negatibo ah. Relax ka lang ka na. Patseng umawag tumutlaang dayday. Sapay awan amok mabalin ko akong takan ijay. Diyak mo't amo ti numero ti kumpanya apag trabahon na. Mala, i-relax mo lang ti panunot mo anak ko. Ang mga mo't no nag-overtime lang. Wano saan, ang mga no nagka-problema iti signal. Umawag tumutlaang dayday kung naktubay. Hello, Wilbert. Si kakadi ni Sharon? Ti asawa ni Wilbert? Juan, sino ka? Siyak ni Lisa. Katrabakwak ni Wilbert dito'y Taiwan. Kasta ka di? Kumusta ti asawak? Okay lang ka di ni Wilbert? Mabalin ka di akasaritak ti asawak? Adanas ka na amaamuam, Sharon. Kinapudno na? Nabayagan akayat ko nga ibaga daytoy. Angam itaakla ang anaadan iti gundaway. Anya dayta? Ada relasyon mi kini Wilbert. Anya? Manuabulan matan nga agdandan na kami. Saan? Saan ang maaram iti asawak dayta? Amok amasaktan ka? Angam pasensyakan. Jak nga minan kabaalan nga ilimad pay. Nasaysaya at matlaangan ama amuam, iti kasta saan kan amang namnama pay kini Wilbert. Saan? Saan apod no dayta? Saan? Ay, kaase mo ti anak ta, Pedro. Saan na deserve ti kasya ang mapaspasamak itakan kwa na? Ay, huwag nga ron ah. Awanan bayan da dya Wilbert. Sapay babae pa'y mga raw dagiti apo ko ta. Ay, nagalas ka ti kasyayan nga ugali ti manugang ta. Naku nampay bakit? Idadda dito ay nakaslasan to. Nakasingsing pa. Responsable. Napadasa na lang tinagabraw. Namimpinsan mo ito na nagbalew. Ayop day dya, Wilbert. Naghasam man tayong bati na laang gayam ti pamilya na gapo iti babae. Ay na makapahay blood lakay. Malala. Baybayamon bakit? Ti kasayaatan nga arami din ta ita. Tulungan ta ni Sharon ang mga iwan. Kan mang bagbaga kadagiti anak na. Wan lakay. Day tamot laang ti kunak. Kabayatan anapigsata pa'y. Tulungan ta ti anak ta amang padakkel kadagiti apo ko ta. Husto ka bakit? Patsek asaan da tayo abaybay anti Diyos. Mamati ak nga ure awan ti amada. Kat dumakkel da anasaya at kinresponsable nga anak. Hello. Pasensya ka, Sharon. Sorry, no itakla nga nakaawag. Nasaya at matemawag ka. Manungal daw mat nga inururay ko ti awag mo. Sharon. Ita, kayat ko amangag amis mo manipod kan ka. Kayat ko amangagan iti mismo abibig mo. Pudno ka di nga adda ka denden nam di ta Taiwan, ha? Sorry, Sharon. Sapay la kumata mapakawanak. Wen kan saan laang ti sungbat akayat ko amangagan manipod kan ka. Iso asong batam iti diretso ti saludsod ko, Wilbert. Uwan, Sharon. Pudno nga dan kadundunak dito Taiwan. Kaano pa'y? Kaano pa'y, Wilbert? 3 bulan mo tinag din na kami. Sorry, Sharon. Diyak ang gagara ti amin. Sorry talaga. Sorry? Ha,
No ibagakan ka. Saan nga aksidente ti pananglipot mo kanya, Wilbert? Pinilim day ta. Kinayat mo, iso alino ko na. Amok day ta, Sharon. Kat pagbabawiyak day ta nga inaramid ko. Nupod nung agbababawi ka. Apay nga rod nga aging gaita. Kat dindin na ang pailaang day ta babae. Ha? Sharon. Ito, agpili ka. Da kami kadagiti anak mo. Wano ti babaim di tataywan. Sharon, masikog ni Lisa. Anya? Day ta ti makagapo. No apa ajak mabalin na basta talikodan laktan ni Lisa. Kada kami kadagiti anak mo. Kabailanda kami at ang likodan gapulaang iti day ta babae. Kasta ka di, ha? Wilbert! Sorry, Sharon. Sapay lang kung mata mapakawan nak. Di kagdanag. Nauray adan ka din nak ditoy. Ikarigatak lata ti ag sideline. Iti kasta. Makapawitak iti allowance yo. Ha? Sige. Takderam day ta desisyon mo, Wilbert. Kat sapay lang kung mataawan to ti pagbabawyam. Intundum tang ti mauding aldaw. Imbagam ka rin kadagiti anak kayo, ti sitwasyon nyo itakin ni Wilbert, anak kao. Saan pa'y tatang? Aging kat kaano ngay nga ilimod mo ti maipapan iti amada. Aginggat ka ba ulak, tatang? Ay, Diyak kaya't amasaktan da, tatang. Amangan kit di maapektaran pa iti panagadalta. No bilang tamaamuan da ti inaramid ti idulwun da unay nga amata. naimbag man, tadida ka sa ludsudan no apay asaanan nga umawawag ti amada. At damat dagiti gundaway nga agsaludsod da, tatang. Ngam ibagbaгаклatan abisi ti amada iti trabaho. Ibagbagak nga adda iti field kat awan ti signal ichay. Ay, narigat ti kasta anak ko. Amangan no karakaro amang namnamada. Narigrigat iti riknak kas may isa nga ina. Ti makita dagiti anak ko nga agsangsangit gaputa imbati idan ti amada, tatang. Saan mo ang masapul nga akon amin asakit nga agmay sa anak ko? May saak nga ina, tatang. Iso ano ka sa pulak ti agulpod tapno maprotektarak laang dagiti anak ko. Aramitak. Adda akong dita anak ko. Ngamlaglagi pam adumteng tumot lang tal daw. Ama sapul ama amuan dati kinapudnaw. Glaysa apaw. Lola? Chloe. Lola. Agadal kayo ang naimbagwan. Wen, Lola. Kang runaan iti amin. Di yu suksukiran ni mami yaw. Denggan nyo ti anyaman nga ibaga kan ibilin na katakayawan. Wen, Lola. Laglagi po inyo ang naragragsak matlaang ti may sa pamilya no agbalin kayo ang natulnog. Igaadyo ti agadal, taday ti kinabak nang asaan to apulos ang mapukaw. Daitantaw ti agbalin a pundasyon nyo para iti masakbayan nyo, apo. Aging gayta jakpay lang impakpakaam mo kadagiti anak ko ti sitwasyon mi iti amada. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay ngagmay saak. Ket damdamagak iti bagik no anya nga taaya ti nagkurangak. Anya nga taaya ti nagbasulak taapay anaaramid ti asawak ti kasjay. Puspos kulak payan ti rupak amang i-text paylaang kani Wilbert tapno awagan ken kumustaan na kumamet dagiti anak mi. Umawag met ngem sagpaminsan laengen ken diretsyon kadagiti anak mi. Agpawpaw itmet ngem saanen akas idi isuan nagsapulak meten iti panggedak ngamin kurang meten nga agpaay kada kami ti it-ited na. Nangruna ket adda meten iti kolehyo dagiti anak mi. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sharon.
ken ka pagayam Sharon. Kas itinakuna ti amam, saan anasken nga akwam amin asakit nga agmaymaysa. Ti kasayaatan nga aramidem ita, kasaritam dagiti anak mo. Ininutem nga ibaga kadakwada ti pudno a sitwasyon nyo iti amada. Laglagi pem nga awan basol mo iti inaramid ti asawam a pananglipot ken ka. Pilyem ti bumangon manen, dawatem ti pannarabay ti apo, iti kasta ket tarabayan na ka iti amin a planom. Alakastan pagayam Sharon, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.